Frontier Nagaland Territorial Authority nimite sign kuri lua khushi manabole nimite February 9 te Tuensang te thaka Parade Ground Civic Reception aro prayer program ekta rakhishe. Etu program toh Chang Khule Setsang Headquarters Tuensang pra organize kurishe, kute tribal bodies, civil society organizations, church leaders aro public khan ahishe. USLP President K Alibas Angtam pra etu homoi koishe ki etu achievement toh ekta leadership ekla nimite nohoi kena Eastern Nagaland manu sob nimite parishe. CKS Vice President N Sipong pra koishe, ja 16 saal etu sapna rakhia toh aji unity aro mili kena mon dia karne parishe koishe. ENPO President A Chingmak Chang pra manu khan ke mon mili kena thakibi koi kena etia bishi dangor homoi te ase aro bitor pra jhamela hobole hoshiar kuri kena public khan ke position khan demand nohoile bi advantage nalobi koishe. Yate kotha kuria khan pra sapha kurishe ki FNT agreement te ki ase, etu khan program te kotha kuria nai aro dedication program khan tribal bodies khan nijor nijor laga jaga loi kena tate pra ahi agreement te ki ase etu opor public khan ke janai dibo koishe. Chairperson, respected dignitaries and officers, led by our Deputy Commissioner, Tuensang, and SP, aru yate CKS pra lead kuri kena Tuensang based tribal unions khan, aru DBs, GBs, aru bikers khan, tribal scout khan, eman apni khan Tuensang citizens khan sob mili kena ami khan ke enika warm reception dia nimite ami sob ENPO delegates who went to Delhi naam te thanks dia ase. Aji toh moi khatai kobo, ami khan aru dangor program lobole ase. Etu nimite moi aji toh ekta duita kotha koi dibo. Former speaker khan koa nishina, aji toh ami khan FNT toh paise. Age te toh ami khan before 5th February toh ami khan state government logote, Government of India logote ami khan etu lobo, etu nokoribo koi kena ami khan tana tani jaga kuri kena negotiate kuri kena aise. Kintu people's movement etu kun pra bi rokhabo napare. Aru ami khan ENPO movement toh it's a people's movement. Apni khan laga takot pra ami khan etu aji pahunchi ase. Yes, ami khan laga former leaders khan, TNPO founder members khan, kunuba aji jinda ase, kunuba etu dunia te nai. Tai khan pra lagai kena plantation dia toh aji FNT toh paise de ami khan. Etu la fruits ase. Etia toh ami khan how to go about? Etia toh ami khan NGOs laga kam nohoi. Government laga function and functioning, governance nimite ami khan kam kuribole julai. Kintu aji khushi pai kena iman mitha pra ami khan accept kuri ase. Ami khan ata jat etu tita banabole ami khan nakhelibo lage. Etu tita nabanabi de kun jat bi. Ekdum ami khan Delhi para ahi kena ami khan Dimapur Airport te landing kura time te amar Eastern manu khan ekdam khushi pai kena, aru aji akite koa nishina ami khan rasta te rukhai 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 kena ekdam khushi pai kena ami khan ke receive kurise. To kali ending te ki hobo? Ami khan majot te etia interim council set up kuribole ase. Kun jat hoile bi khushi khushi nachuchibi de. Nachuchibi. Foundation to, FNT la foundation to interim council para banabole ase. Jana manu, experience manu hobo lage. Ami senior ase kona, nohole ami ENPO president ase kona. No. Nohoi de. Etu chucha chuchi hoile to ami khan la kam to tate pra khatam. Etu din pra ami khan la FNT khatam de. Last year, etu CRP recruitment, etu bi it is part of a negotiation ase de. Dusra din te to etu ami khan tribe wise ketia bi nade. Etu ami khan kotha kuri, kuri, kuri na, ami khan kile mane dusra Nagas khan advance khan logote ami compete kuribo napare. Etu la kotha ula time te takhan tribe wise te etu bhag kuri kena sob jat ke seat dia tu etu laga bi ekta result ase de. Etu fruit ekta ase. Ami khan etia negotiation te. Aru etia bi specially ami khan village guard khan laga bi it is on a pipeline. Ami khan etu bi ekdam seriously ami khan bi etu consider kuribole ami khan MH khan logote push kuri ase. Aru dusra khan tu ami khan ke MH pra ki dibo, etu ami khan aji khushi pa nishina, sob manu khushi pai kena hi etu bhag kuri na khabo de koi kena ami iman te ami la kotha ses ase. Thank you.